Дӕргъӕвсы мӕрдты сахары дзӕппазтӕм бацӕуын уыдзӕн сӕрмагонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Уый хъӕуы туристты цыд сбӕлвырд кӕнынӕн. Ахӕм хъӕппӕрис бахаста Цӕгат Ирыстоны туризмы комитеты разамонӕг Козаты Зауырбег. Тымбыл стъолы уӕлхъус дзырдтой некрополь бахъахъхъӕныны мадзӕлттыл. Дзӕппӕзты фӕстӕмӕ скӕнын хъӕуы хъӕдын ӕхгӕд рудзгуытӕ. Комплекс цӕудзӕн бӕстондӕр хъахъхъӕд, уыимӕ дзы кусдзысты национ музейы гидтӕ ӕмӕ экскурсоводтӕ. Республикӕйы разамындмӕ уый фӕдыл арвитдзысты сӕрмагонд курдиат. Документты фӕнысан кӕндзысты ӕппӕт аспекттӕ, цӕмӕй комплекс куыд ӕмбӕлы, афтӕ куса ӕмӕ хъахъхъӕд цӕуа. Возьмите в пример любой регион, когда вы посещаете объект музейный, либо объект культурного наследия, вы принимаете как клиент, как турист его в таком виде, в каком вам режим посещения устраивает. Посетить территорию нельзя, и турист туда не пойдет. Он не будет обсуждать, а почему нельзя? Если наладить работу таким образом, что существует забор в том стиле, в каком нужно его выдержать, это возможно.